kato disampaikan. Nan tuo tampek batanyo, tapek ditunjuak jo pangaja. Samo gadang lawan baiyo, mak lapang alam babega. Mamak sipat mamakai, ka jadi contoh jo pangaja.